देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि उन्होंने कहा कि आरएसएस हर चीज को डिसाइड नहीं करती है और वो बीजेपी के मामलात में उनका कुछ नहीं होता है। तो मैं बताना चाह रहा हूं कि झूठ है। आरएसएस का सेंट्रल पब्लिकेशन हाउस है सुरुचि प्रकाशन, उसने किताब 1997 में छापी थी जिसका नाम था परम वैभव के पथ पर, जिसमें उन्होंने 40 ऑर्गेनाइजेशन का जिक्र किया जिसको आरएसएस ने क्रिएट किया मुख्तलिफ काम के लिए, और बीजेपी का भी उसमें जिक्र है कि पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें एबीवीपी है, हिंदू जागरण मंच है, विश्व हिंदू परिषद है, स्वदेशी जागरण मंच है, संस्कार भारती है। और उसका प्रीफेस आप पढ़ लीजिए और उस किताब में तीसरे नंबर पर, 40 में तीसरे नंबर पर बीजेपी आती है। और गोलवालकर ने अपनी स्पीच में कहा था कि हम लोग, उस वक्त जनसंघ थी, बीजेपी तो नहीं थी, गोलवालकर ने अपनी स्पीच में कहा था कि हम इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस में अपने लोगों को भिजाते हैं और वहां पर उनसे काम करवाते हैं। दूसरी बात जो उन्होंने कही कि हर फैमिली मेंबर 3 बच्चे को पैदा करे। अब 3 बच्चे को पैदा करने की बात आप देख लीजिए कि हमारा जो टीएफआर रेट है वो गिर रहा है, हाँ, और आप हमेशा से कहते थे कि मुसलमान ज्यादा बच्चे पैदा कर रहे हैं। और आरएसएस देश को ही नहीं बताती कि जो पहला सेंसस हुआ था 1883 में, उस वक्त 1880s में, उस वक्त मुसलमानों की आबादी 21% थी। अब पार्टीशन हुआ, अब जाकर 14.5% कुछ है। तो ये आप हमेशा गाली देते रहे कि मुसलमान आबादी बढ़ा रहा है, ओवरटेक कर रहा है, इनके हर स्टेटमेंट में आरएसएस के। अब कह रहे हैं कि 3 बच्चे पैदा करो आप। फिर ये लोग बोलते थे कि पॉपुलेशन कानून बनाया जाए कि जिसके 2 बच्चे ज्यादा होंगे उनको गवर्नमेंट जॉब ना मिले। इनके बीच आरएसएस के एक मेंबर ने राज्यसभा में एक प्राइवेट बिल भी पेश किया था। तो अब आरएसएस ये कह रही है कि 3 बच्चे आप पैदा करिए। तो हम ये जानना चाह रहे हैं कि अचानक तब्दीली कैसे आ गई, ये तब्दीली कैसे आ गई। और आपको याद होना चाहिए कि 2019 में, 2019 में 15 अगस्त लाल किले से नरेंद्र मोदी ने कहा था कि पॉपुलेशन कंट्रोल की जरूरत है, 2019 में। अब मोदी ये बात कह चुके हैं और मोदी ने कहा था कि छोटी फैमिली देशभक्ति है। फिर 2024 के चुनाव में नरेंद्र मोदी ने कहा था कि सबसे ज्यादा बच्चे ये लोग पैदा करते। क्या भगवत इससे एग्री करते हैं? बता दीजिए, वो तो गुरु हैं, गुरु घंटाल हैं नरेंद्र मोदी के। और पॉपुलेशन कंट्रोल के ऊपर आरएसएस का क्या ओपिनियन है, मोहन भागवत बता दें। और साथ ही साथ ये जो 3 बच्चे पैदा करने की ये बात कर रहे हैं, ये क्यों दूसरों के फैमिली में मुदाखलत कर रहे हैं ये लोग? ये तो हर फैमिली को छोड़ना चाहिए कि वो डिसाइड करें। गैर जरूरी के इस तरह का प्रोनाउंसमेंट करके मोहन भागवत जो है खवातीन पर, महिलाओं पर एक गैर जरूरी एक बोझ डाल रहे हैं। उनको आप नहीं चाहते कि वो तालीम याफ्ता हो, पढ़े लिखे ना हो। और साथ ही साथ मोहन भागवत को NFHS NSSO का सर्वे पढ़ना चाहिए जो उनका रिप्लेसमेंट लेवल है। तो ये सब बता रहे हैं कि महिला डिसाइड कर रही हैं, मगर आप कह रहे हैं कि ये सब करो। तो ये बातें हैं। और दूसरी बात जो मोहन भागवत और आरएसएस नहीं बोलती है कि 60+ पॉपुलेशन हमारा भारत सबसे ज्यादा होने वाला है। 2050 में 20% हमारा पॉपुलेशन 60 साल के ऊपर होगा, 2061 में वो 25% हो जाएगा। तो अब इन लोगों की प्रोडक्टिविटी का क्या करेंगे आप? और मोहन भागवत देश को गुमराह कर रहे हैं ये कहकर कि जो डेमोग्राफिक डिविडेंड भारत में आज है, हमारे 60% आबादी हमारी यंग है, उसको आप नौकरी देने की बात नहीं कर रहे हैं, उसको प्रोडक्टिव बनाने की बात नहीं कर रहे हैं।
ان کو کیسے کام پہ لگایا جائے، بلکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 3 بچے پیدا کرو. تو یہ جو آر ایس ایس کی ڈبل سپیک کی پالیسی شروع سے رہی ہے کہ گمراہ کرو اور پھر نفرت پیدا کرو تاکہ ان کا جو پولیٹیکل ونگ ہے بی جے پی کو اس سے فائدہ ہوتا رہے. سر، کانگریس کے اتر پردیش کانگریس کے ادھیکش ہیں، انہوں نے ایک بیان دیا ہے اجے رائے نے آر ایس ایس کو لے کر کہ یہ رنڈور کی فوج ہے، اس پر آپ کی کیا پرتکریا ہے؟ نہیں، یہ اب وہ جو بھی کسی پارٹی کا نیتا اس طرح کی بات کرتا ہے ان کو بولنی چاہیے، مگر یہ بات سچ ہے نا کہ یہ لوگ زیادہ تر لوگ آر ایس ایس کی شادی نہیں کرتے ہیں. اب ان کا پرسنل ڈیسیشن ہے، وہ ان کو جانے، مگر زیادہ تر یہ لوگ نہیں کرتے ہیں شادی، سنگل رہتے ہیں، بیچلر رہتے ہیں. یہ ہے. اور پھر آپ یہ رہتے ہوئے آپ بول رہے ہیں کہ آپ مہیلاؤں سے کہہ رہے ہیں کہ 3 بچے پیدا کریے، اور آپ یہ نہیں بتا رہے ہیں کہ بھائی 2050 تک ہماری آبادی 2050 میں ہماری 60+ لوگوں کی آبادی 20% ہو جائے گی. اب آپ دیکھیے 75 سال کی بات تو کر دیے کہ نہ میں ریزائن کروں گا نہ کسی کو میں نے کہا ہے. بھائی آپ جب 75 سال کے آپ پہنچ چکے ہیں، 2050 میں 20% آبادی ہماری 60 سال کے اوپر کی ہوگی، 25% آبادی 60 سال کے اوپر 2031 میں ہوگی. ارے آپ اس پر تو بول دیجئے کچھ کہ اتنا بڑا جب دیش پر بوجھ ہوگا، اتنے لوگ جب بزرگ ہو جائیں گے، ان کا کیسے چلے گا؟ ان کا کیا کرنے والے ہیں آپ ان کے لیے؟ یہ اجر ہے جو بیان نہیں، وہ ان کو بتائیں، وہ بول سکیں، ہم کیوں بولیں گے؟ ہم یہ راجنیتی میں اس طرح کے بیان دینا، اب بھائی ان سے پوچھ لیجئے نا، اسدالدین اویسی سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ مگر آر ایس ایس کے بہت سے لوگ، وہ لوگ تو میرے خیال سے بیچلر رہنا بہت پسند کرتے ہیں. سر، مہوا موئترا ہیں، انہوں نے ایک بیان دیا ہے گرہ منتری کے بارے میں کہ ان کا سر کاٹ کے ٹیبل پہ رکھ دینا چاہیے. کس پس منظر میں دیا انہوں نے کہ اس میں کیا تھا؟ اس کو کیوں بولنا پڑا ان کو اس طرح کی بات؟ میرا ماننا یہ ہے کہ اس طرح کا وہ دیش کے گرہ منتری ہیں، ہم سخت ان کے مخالف ہیں آئیڈیالوجیکلی، اور جب تک ہم زندہ رہیں گے اس آئیڈیالوجی کے خلاف ہم لڑتے رہیں گے. مگر اس طرح کا انہوں نے بیان دیا ہے تو مہوا موئترا کو بتانا چاہیے کہ وہ کیوں اتنا گمبھیر بیان انہوں نے دیا، اس طرح کا بیان دیا. مجھے نہیں معلوم کہ اس طرح کی بات انہوں نے کس وجہ سے کی، وہ بتائیں گے خود. سر، ایک گھٹنا بہار میں گھٹی ہے کہ راہل گاندھی کے منچ کا پریوگ کیا گیا ہے پردھان منتری کو اپشبد اور گالیاں دینے کا. اس گھٹنا کو آپ کیسے دیکھیں؟ نہیں، الفاظ کا استعمال جو ہے اچھا ہونا چاہیے. آپ اختلاف کریے، آپ مخالفت کریے، آپ جتنا ہو سکے کرٹیسائز کریے، کنڈیم کریے، مگر اگر آپ اس ادب کے دائرے سے اگر آپ نکل جاتے ہیں تو پھر وہ غلط ہے، وہ نہیں ہونا چاہیے، چاہے کسی کی بات ہو. آپ پردھان منتری کو بہت کرٹیسائز کریے، دوا کا کرٹیسائز کریے، اور کبھی کبھی لائٹر وین میں کچھ بات کر بھی دیجئے، مگر ایک بات یاد رکھیے کہ اگر آپ اس چیز کو، آپ اس لائن کو کراس کر رہے ہیں تو وہ ٹھیک نہیں ہے. پھر ہم جو ہماری بحث کا، گفتگو کا، یا ہمارا جو ڈیبیٹ ہوگا وہ بہت ہی غلط اور ولگر قسم کا ہوگا. اگر کوئی دوسرا کر بھی رہا ہے تو یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم اس کا دیکھا دیکھی کریں. سر، جو یہ ٹیرف یو ایس کی طرف سے جو ٹیرف کا جو یہ بم پھوڑا گیا ہے اور اس کا اثر بھی دکھتا نظر آ رہا ہے، اس پر کیا کہیں؟ بہت اثر ہونے والا ہے. 50% ہمارے ایکسپورٹس پر اثر پڑنے والا ہے. 60,000 کروڑ کا ہمارا موٹر پارٹس کا جو ایکسپورٹ ہے، جیولری، جیمز، ریڈی میڈ گارمنٹس، یہ بری طرح متاثر ہونے والے ہیں. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ فروری میں ہمارے پردھان منتری یو ایس کے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ سے ملے تھے، بات چیت ہوئی تھی، اور پھر اس کے بعد یہ ٹیرف کا شروع ہو گیا، اور پھر اس کے بعد ہم کو وہ لوگ الزام لگا رہے ہیں، یوکرین کیا ہم پر الزام لگا رہے ہیں، اور پھر
یہ جو یقیناً اس 50% ٹیرف سے بہت بڑا نقصان ہونے جا رہا ہے بھارت کے ان تمام ایکسپورٹرز کا، جیم جیولری، ریڈی میڈ گارمنٹس کا، موٹر پارٹس کا. تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ نریندر مودی گورنمنٹ کو جواب دینا پڑے گا دیش کی جنتا کو، کیونکہ آپ نے ڈونالڈ ٹرمپ سے تو اتنا ریلیشن شپ کو آگے بڑھا لیا تھا کہ اب کی بار ٹرمپ سرکار کہہ دیا تھا. پھر فروری میں ہماری پردھان منتری ان سے ملاقات کیے، ان کے اوت میں ہمارے فارن منسٹر وہاں موجود تھے. آخر ایسی کیا وجہ ہے؟ اور مودی سرکار کو جواب دینا ہے کہ جن لوگوں کا بھی نقصان ہونے جا رہا ہے ان کے لیے سرکار کیا کرنے والی ہے، ان کو کیسے ان کو راحت دلائے گی، ان کو کیسے ان کی مدد کرے گی. تو یہ اور پھر بار بار یہ جو امریکہ کے جو نوارو جو ان کے جو ذمہ دار ہیں وہ بھارت پہ اس طرح کی تنقید کر رہے ہیں. اگر وہی بات اگر دیش کے پردھان منتری کے بارے میں کوئی اپوزیشن لیڈر کرتا ہے تو بی جے پی والے اس پر کود پڑ جاتے ہیں. خاموش کیوں ہے بھائی؟ وہ کیا کیا بولے جا رہا ہے. ہمارا بی جے پی سے ہمیشہ آئیڈیالوجیکلی کے اوپر اختلاف رہے گا، مگر وہ کیا بات بولے جا رہا ہے؟ کچھ تو بولو بی جے پی والوں، بھائی کچھ تو بولو. اتنا ڈر کیوں رہے امریکہ سے آپ لوگ؟ اور میں بتا رہا ہوں کہ ہم نے سب سے بڑی غلطی کی تھی. میری پارلیمنٹ کی سپیچ ہے جب ٹرمپ نے اپنے پہلے ٹینیور میں ہم سے کہا تھا کہ ایران سے تیل لینا بند کرو. اگر آپ اس وقت اس کو لال آنکھیں دکھا دیتے تو آج یہ دن دیکھنا نہیں پڑتا تھا. اور ہم کو ایران آئل بیچ رہا تھا کم پیسوں میں، اور بہترین آئل ہے ان کا، کروڈ آئل. ہم وہاں پر بلنک کیے تو ان کو نظر آ گیا کہ ان کو ڈراؤ، مودی سرکار کو یہ ان کو ایسا کریں گے، ہم وہ کریں گے. پہلی غلطی وہاں پر تھی، بنیادی غلطی. میں نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر کہا تھا کہ مت مانیے اس بات کو. اب یہ دیکھیے کیا کیا بولے جا رہے ہیں، کس طرح کی زبان وہ نوارو استعمال کر رہا ہے. تو بی جے پی کے اسپوکس پرسن کو بجائے اپوزیشن پر تانے مارنے کے آپ بتائیے دیش کو کیا ہو رہا ہے. یہ مت بولیے کہ نریندر مودی نے بھاشن دے دیا کہ میں اپنا پرسنل لاس کروں گا اور اس پہ کچھ ہونے نہیں دوں گا. پرسنل لاس نریندر مودی کا نہیں ہے، پرسنل لاس کس کا ہو رہا ہے یہاں پر وہ دیکھ لیجیے آپ. تیل آپ رشیا کا لے رہے ہیں صحیح ہے، مگر یہ جو نقصان ہونے جا رہا ہے یہ اس کے جنتا کے لیے کیا ہوگا یہ ان کو بتانا پڑے گا دیش کو. Sir, what's your view regarding yesterday's Mohan Bhagwat's press conference, especially on population? See, Mr. Mohan Bhagwat had made many statements. One of them was that he said that they are not running government. They have nothing to do with BJP. Now, I want to show to you that in an RSS publication which was published in 1997, and this book is called, in that RSS has accepted that they have created BJP, they have created ABVP, they have created Hindu Jagran Manch, VHP. This book was called Param Vaibhav ke Path Par. And in these 40 organizations which RSS himself have claimed that they have formed, BJP figures at number 3 in the list. So they control BJP. That is the fact. Mr. Mohan Bhagwat can deny and try to pull a wool over the people's eyes, but the fact is this. Secondly, he said that now Indian women should give birth to three children. Why did they blame the Muslim community? For years and years, RSS and BJP is saying, Muslim population will overtake the Hindu population. They created this lie. Now he's saying, no, every woman should give birth to 3 children. And who is Mr. Mohan Bhagwat to get into family lives of Indians? They will decide how many children they want, whether they want or not, that is their decision. This burden of such pronouncements would be placing, unnecessary a burden on the women who have started accessing education. And thirdly, why isn't he talking about
that by 2050, 20% of India's population is above 60%. By 2030, by 2061, it will be above 25%. This will be the bigger challenge. And thirdly, why isn't Mr. Mohan Bhagwat talking about the demographic dividend, which only country in the world has in India, where we have the youngest population in the world? You are not able to give them employment. You're not able to create better education facilities for them. And now he stands up and says, but you know, 3 बच्चे पैदा करो आप. And he completely forgets that it is his own party which, in fact, Narendra Modi in 2019 Independence Day speech, he talked about population control. Then Modi also said that keeping a small family is a form of patriotism. In 2024 parliament election, Narendra Modi referred to the Muslims in an indirect way and said that the Muslims give birth to more children. Does Mohan Bhagwat agree with him? Sir, how do you see the statement of Congress leader Ajay Rai said that RSS is widow's army? I will not want to comment on what a Congress leader has said. But what is the RSS locus on population control? Because many of the leaders are unmarried, they are celibate, and do they really experience, the sacrifices the husband and wife or family makes in raising a daughter or a son? So I don't want to comment on that. But majority of them don't believe in marriage. Also, that is also there. Sir, Mahua Moitra said Amit Shah's head must be chopped off and put on the table. See, I don't know in what context the Honorable Member of Parliament from TMC had made such a statement. We have and we will continue to take pride in differences with Mr. Amit Shah. But can we say that can we use violence against Amit Shah? I don't think so. That that statement which you are saying that the Honorable MP has made from TMC, I think she's better to throw more light on that. But yes, we must oppose BJP, Narendra Modi and Amit Shah, and we must retire them politically. We must retire them politically. We must not give them the opportunity that they will decide when to leave politics. We must go to the Indian people, take them, more of them into confidence, so that next time BJP don't win the election. That is how we retire them. That is how we defeat them. Sir, in Bihar, the Rahul Gandhi state used some people are abused Prime Minister from there. What's your comment? You see, in politics there will always be differences. One must criticize. One must, even in lighter vein, crack jokes on your political opponents. But to abuse, I don't know why such language has to be used. Again, it is for that party to talk about this rather than asking me this question. Your view regarding the tariff, Trump's tariff? No, these tariffs have started to hurt India's jewelry and gem industry. They have started to hurt our motor spare parts exports. They have started to hurt our ready-made garment industry. And the country wants to know how is it that when the Prime Minister met Mr. Trump in February of 2025, why didn't this government envisage, why didn't this government visualize, why didn't this government knew that this thing will happen? How is it that Great Britain could get an FTA? Why couldn't this government get it done? And what steps is the government taking to protect these industries? Because, they provide employment, they provide livelihood to thousands of people. They'll be the huge sufferers. Steel is suffering now. Unfortunately, this government didn't have that foresight to see that this was coming. And this is the responsibility of Narendra Modi government. And they're not even able to
BJP as a political party are not even able to reply back to Mr. Navarro, who day in, day out is talking about our country. And in fact, he even created an image of Narendra Modi. Now, if that image was used by the opposition parties in India, the BJP spokesperson would have gone hammer and tongs against opposition parties. But why is the BJP as a political party not able to reply to whatever Mr. Navarro is saying? Who is he to question us? The BJP as a party, the should reply to it. Why are they keeping quiet? सर, अंत में एक सवाल, ये इंग्लिश में नहीं पूछूंगा। संभल पे रिपोर्ट सबमिट की गई है, संभल का जो वो है उस पर क्या? नहीं, रिपोर्ट में पढ़ा नहीं हूं और संभल तो निशाने पर है बीजेपी आरएसएस के। यह है कि इंसाफ की लड़ाई लड़ी जा रही है और कोर्ट में लड़ी जा रही है। हमको कोर्ट से उम्मीद है, हमको इंसाफ की उम्मीद बीजेपी और योगी या नरेंद्र मोदी से नहीं हो सकती, क्योंकि वो लोग तो संभल में जो कुछ हो रहा है, इतने लोगों की वहां पर पुलिस फायरिंग में हत्या हुई है। अब जाहिर है रिपोर्ट क्या आएगी, कौन सी रिपोर्ट में क्या निकलेगा हमको मालूम है ना। तो उस रिपोर्ट से क्या है, आप तो वहां पर संभल को तो एक वहां पर आप जो आपका एजेंडा है हिंदुत्वा का, उसको नाफिज करना चाह रहे हैं संभल में आप, और मुझे यकीन है कि संभल की आवाम मुत्तहिदा तौर पर उस एजेंडे को नाकाम करेगी। सर, बिहार में सियासी तापमान बढ़ गया है, रैलियों का दौर और यात्राओं का दौर जारी है, आप कब जा रहे हैं? नहीं, हम जा रहे हैं क्या? अख्तरुल ईमान साहब वहां पर रोज जनता के दरमियान में है, हमारे बहादुरगंज के कैंडिडेट, ढाका के कैंडिडेट जनता के दरमियान में भी, हम भी अब जाएंगे। कितने सीटों पे? अभी हर बार सवाल पूछने में आप बताते नहीं, कितने सीटों पे लड़ेंगे? अब तक तो तय कर लिया होगा आपने। नहीं, अच्छे खासे सीटों पे लड़ेंगे, आप क्यों फिक्र कर रहे हैं? आप मुतमईन रहिए। से बाहर भी नहीं, अच्छे नंबर पे लड़ेंगे। अभी तो हम लोग 2 बार लेटर लिख चुके हैं अख्तरुल ईमान साहब। अब जब कुछ हमको तो इलेक्शन लड़ना है ना। अभी भी आप उम्मीद कर रहे हैं इंडी? नहीं, देखिए, मैं सिवाय अल्लाह से किसी से उम्मीद नहीं करता हूं, और अल्लाह हमारे लिए काफी है। हम लड़ेंगे चुनाव, लड़ना भाई, लड़ने में जो मजा है वो किसी और में चीज में कहां आता है हमको मजा। अगर अभी भी आपको न्योता दिया जाएगा तो जाएंगे इंडी? हाँ, अरे आपको कैसे मालूम कि दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा? हमको तो पता नहीं है। अगर दिया जाए तो लेटर तो आप लोग लिख ही चुके हैं। हाँ, तो क्या उम्मीद अभी बाकी है या उम्मीद टूट गई है पूरी? नहीं, उम्मीद अल्लाह से है हमेशा, और जनता से के दरमियान में जाएंगे। अब नहीं मालूम क्या होने का, क्या करेंगे नहीं करेंगे, मगर अगर हमसे आप पूछ रहे हैं तो हम तो चाहेंगे कि बड़े ज्यादा नंबर के सीटों पर हम लड़े और पूरी ताकत से लड़ना चाहिए हम लोगों को। कब जा रहे हैं? अरे आप जाएंगे, अनकरीब में चले जाएंगे।